Warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan sebagai geuchik gampông Madang Drien, alhamdulillah bak uroe nyoe kamoe ateueh nama perangkat desa beserta Teungku Jul sebagai pimpinan pesantren dan Kak Mar sebagai ureuëng nyang punya lahan nyang korban baroe nyoe, alhamdulillah uroe nyoe kana saboh kata kesepakatan dalam hal perdamaian. Ateueh hal postingan nyang ka lheueh kamoe peuék, nyang lheueh gurée peuék uroe nyan keudeh bak dunia maya, uroe nyoe geuklarifikasi balek ateueh kekurangan nyan, kesalahpemahaman bagi geutanyoe bersama. Jeuet gurée langsung. Ya, jadi lôn juga lakée meuáh bak ureuëng tuha gampông di ateueh bagaih that meuposting video hana lôn jak peugah ilée bak ureuëng tuha gampông. Di ateueh nyan lôn tuan lôn lakée meuáh bak ureuëng tuha gampông Madang Drien. Alhamdulillah.